Di roha do hita saluhutna, di hami ma Sihutaruar. I ma na mangulahon sadari on, na marhabot ni roha. Alani i di hamuna anggi nami, dipasahat hami ma tu hamuna, asa hamu ma na manjalo panurirang tu tulangta, songon i ma nang hulahulanta Raja Simbolon, tulangta Raja Pandiangan. Sidoboti i mardongan mauliate, hamu ma mardos ni roha, pinasahat ma tu hamuna. Pinasahat ma tu hamuna, hamu anggi doli nami, parjolo ma Sihutaruar. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hahadoli nami, na pasahathon tingki tu hami. Jadi di hita siampudan Raja Hutaurat, sahat ma tu hita pangkataion on. Jadi alusi ma anggia, Ama ni Pompi. Jadi mauliate, mauliate di damang i dahahang nami. I ma na mangkasuthon di acaranta i bodari on. Jadi toho do i, Ama, toho do i dahahang doli i. Ba sada do hita pomparan ni Ompunta Sagala Raja. Sisada lulu boru do hita, sisada lulu anak, sisada ulaon sisada roha. Tarlumobi ma ulaon dohot ni roha. Didok natuatua, Amang, marluga solu bolon, marluga manopinopi. Molo hahana mangkasuhuthon, tontu anggi dolina ma na gabe sipanoboli. Tangkas, Amang, di hamu pomparan ni Ompunta Siangkangan ma na mangkasuhuthon, tontu di hami ma anggi dolimuna na dua. I ma hami pomparan ni Ompunta Sihutarurat siampudan. Songon i di dahahang doli nami pomparan ni Ompunta Sipitonga, si Raja Hutabagas. Di bagas ni roha hujalo hami, Amang. Jadi on pe tutu, dison ma na tampak do dahahang doli nami sian pomparan ni Ompunta si Raja Sipitonga, si Raja Hutabagas. Inna roha nami nian, Amang, jalo ma pangkataionta. Di dahahang i ma annon gabe raja pangalusi di sungkun ni hulahulanta dohot tulangta. Paboa ma sude, Amang, aha na solot di rohanta, aha na gompang di pusupusunta, tarlumobi di parulaon ni amanta na taholongi on. Jadi songon i ma sahat ni hata, Amang, sian hami anggi dolimuna Sihutarurat. Pos roham na marsiuruurup hita, Amang. Hupasahat hami tu hamu, jala hamu ma na marsiaturan. Mauliate ma. Mauliate ma tutu di hita na marhahamaranggi, pomparan ni Ompunta Sagala Raja. Jadi di pasantion tutu, sisada habot ni roha do hita di hamu hahadoli nami. Alai di pasantion tutu sian hamu ma hadoli nami na pala mangkasuhuthon songon habot ni rohanta di tingki on. Jala di tingki on pe nang leonta ma songon pangarapoton maradophon tulangta dohot hulahulanta. Jadi di tingki on pe tutu di hamu hahadoli nami, dijalo hami ma i di bagasan serep ni roha. Jadi dohot on pe tutu ala dison do ho, Abang, dohot bapa niba, ba las on pe, ba pinasahat ma tu hamu, boi ma tu abang niba na marsumurung. Mauliate ma. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe di hita pinompar ni Ompunta Sagala Raja. Habang sitapitapi di bungkulan ni ruma gorga. Tongtong do hita sisada tahi, jala tongtong sisada roha. Di hita pinompar ni Ompunta Sagala Raja, sada do hita di na ulaon angka las ni roha, sada hita di ulaon na marragam i. Tarlumobi ma di ulaonta sadari on. Tangkas tutu di hamu pinompar ni Ompunta Sihutaruar ma songon na mangkasuhuthon di ulaonta sadari on. Didok natuatua, parhatiha sora monggang, paninggala sibola tali. Molo hahadoli hasuhuton, anggi doli ma na gabe panomboli. Dison do hami anggi dolimuna Sihutabagas, suang songon i dohot Sihutaurat. Alani i hujalo hami ma, i ma na gabe manariashon di angka na ponjot di rohanta, tarlumobi ma di na masa di hita sadari on. Tu saluhut horong ni tulang dohot hulahulanta di ulaonta sadari on. Alani mauliate ma hupasahat rohanami di hamuna hahadolinami pinompar ni ompunta Sihutaruan. Jadi songon i ma nang di hita pinompar ni ompunta Sihutaurat rap dohot Sihutabagas, nunga tung dipasahat hahadolinta ulaon on na laho mangkatai sian hita pinompar ni ompunta Sihutaurat rap dohot Sihutabagas. Jala nunga dos rohanta dipajolo hamu ma sian hami pinompar ni ompunta Sihutabagas na laho patolhashon songon angka konsep na naeng siulahononta tu ari marsogot. Jadi pangidoanku, bahanon kurang lobi di na patolhashon di angka na ponjot di ateate solot di pusupusu tu horong ni tulang dohot hulahulanta, asa denggan tuturtuturi hamu di angka bapakku saluhutna ate. Songon i ma elekelek pangidoan di hita. Tuang songon i ma nang di hamu dongan sahutanami, dison ma hita asa rap hita mangadophon tulang dohot hulahulanta. Songon i ma elekelek pangidoan tu dongan sahutanami. Mauliate ma. Jadi songon i ma rajanami, nunga sada rohanami di pamoruonmuna Sagala Raja na laho patolhashon di angka na ponjot di ateate solot di pusupusu ni hami pamoruonmuna. Sian hami nunga rade be rajanami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, mauliate. Mauliate ma dipasahat rohanta tu Amanta Debata. Mauliate ma di hamu parboruonnami, amangborunami, raja i, Raja Sagala. Hami pe mangido tingki ma jo, hata hami manang pasada tahi dohot uduran ni hulahula dohot tulang. Jadi hami songon tulang Raja Pandiangan, hulahula Raja Simbolon, tulang rorobot, tulangnami raja i Raja Sihotang. Nga tangkas tapaihutihut hata ni parboruonta Raja Sagala. Boha di hamu anggi parhundulnami santabi di raja i, Raja Simbolon? Boha ma? Songon i, tarlumobi di tulang rorobot, tulangnami raja i, Raja Sihotang. Boha ma? Sisada hata ma hita. Au pe martulang. Santabi rajanami, di hamu borunami, di boru ni Sagala Raja, parrohahon hamu jo kursi on. Cik, cik, cik. Jadi anggo sian hami nian hulahula, mungkin ra sahata do hami dohot tulangnami Raja Sihotang. Na hatopatokna i ma tabaen. Pintor denggan ma alusi damang raja ni amangborunta dison Raja Sagala. Songon i ma sian hami Raja Simbolon. Mauliate ma. Mauliate ma di hita na sauduran, di tulang rorobot Raja Sihotang, songon i di anggi parhundulnami, horong ni hulahula, raja i Raja Simbolon. Jadi tarlumobi di hita tulang, uduran ni tulang Raja Pandiangan. Boha, dos ma rohanta ate. Iya. Jadi molo tung sada pe hita silompa gadong, sada silompa puli, molo tung sada pe hita mangkatahon, naung sude ma hita pasahat uli ate. Jadi songon i ma amangboru. Na uli, hami horong ni hulahula dohot tulangmuna nunga be mangarade. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Mauliate, malambok pusu ma hupasahat rohanami di hamu na huparsangapi hami. Tulangnami raja i Pandiangan, hulahulanami raja i Simbolon, tulang rorobotnami raja i Sihotang, rajanami raja bolon, marsomba hami jamburu sampulu jarijari, pasampulusadahon simanjujung. Di panjouonnami apala di ulaonta sadari on, molo tung hurang lobi hami rajanami di na paboahon angka Boaboa nami tu hamu na huparsangapi hami tulang dohot hulahula nami, asa marpanganju ma raja i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta di apala di tingki on. Tarlumobi ma di hamu na huparsangapi hami tulang nami dohot hulahula nami. Raja nami, raja bolon, tung mandok mauliate, malambok pusu hami raja nami. Di boaboa manang di joujou nami na so marsurat i. Tangkas songon na binoto ni raja i, na masa di hami di pamoruonmuna, i ma sada ama naung parjolo mangguling ari mandapothon Tuhanta. Alani ma raja nami, ponjot roha nami, ndang boi tarula hami manang aha na naeng ulahonon nami hombar di pangguling ari ni damang on. Alani ma mauliate hupasahat roha nami. Tung marnatampak do hamu raja nami mangadopi di angka joujou nami. Nunga tung pos roha nami di na mangula angka ulaon nami marhitehite panuturion ni raja i. Alani ma raja nami, marpangidoan ma hami di tingki on, asa di angka konsep na naeng siulahonon nami annon di pangguling ari ni natuatua on, asa tangkas tuturtuturi hamu raja nami, na hurang lobi hami annon, i ma pangidoan nami apala di tingki on. Alai siap pangidoan nami, jolo hujahahon hami ma jo nian, songon jujur ngolu ni damang on, mangihut tusi ma annon raja nami hami mangido angka panuturion dohot angka tangiang tu hamuna saluhutna tulang dohot hulahula nami. Songon i ma eleelek pangidoan nami raja nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Jadi nunga tangkas dihatahon amangborungku. Jala tung so pola pe isigat hami nangkaning, ala nunga tangkas diboto hami dohot di boaboamuna, joujoumuna tu hami taringot na mangguling ari i ma amangboru nami, bere nami. On pe amangboru, hombar tu konsepmuna, partingkian on pasahat hami. Ulahon hamu ma. Na uli ma raja nami, partingkian on hupangke hami ma. Jadi di hita tarlumobi di hamu paduahon suhut, jaha hamu ma. Santabi bolon ma di hita saluhutna, di ma di parpunguanta sadari on, di parpunguan na mardongan ni roha. Jujur ngolu ni damang na tapaadop-adop on. Ia ama na tapaadop-adop on na margoar Edison Sagala manang Ama Niki Sagala na mangalap boru ni raja i, boru Simbolon. I ma tubu ni natuatua nami, i ma Ompung Sahat Sagala na marboru Pandiangan. Ia natuatua nami on marpinompar ma, opat ma anak, sada ma boru, saluhutna lima ma angka pinompar ni natuatua. Ia ama na tapaadop-adop on, i ma si nomor lima manang siampudan. Jala tubu ma ama nami on di tanggal 18 bulan 8 tahun 1970. Dung i marhasohotan ma ama na tahaholongi on tu boru ni raja i, i ma boru Simbolon. Di tanggal 24 bulan 1 tahun 997. Dung marhasohotan ama na tapaadop-adop on, dibasabasahon Tuhan ma tu nasida tolu dakdanak, dua ma anak, sada ma boru. Jala ndang adong dope na marhasohotan manang marhamulian. Ia ama na tapaadop-adop on nunga tung mansai leleng di bagasan parsahiton, lobi hurangna ma 5 taon. Ia di tanggal 7 bulan 10 tahun 2024, masuk ma tu rumah sakit muse ama na tahaholongi on, i ma Rumah Sakit Cahya Kawaluyaan Kotabaru. Dung i marujung ngolu ma ama on. Na tahaholongi on jam 2 lewat 30 menit manang na sore. Ia marumur ma amang na tahaholongi on 54 taon. Jala husangkapi hami do Pataruhononta ma tu inganan parsatongkinan i, i ma di TPU Kerkop. Songon i ma amang inang jujur ngolu ni amang na tahaholongi on, na boi hutariashon hami di hamu saluhutna. Di na lobi hurangna mangido hami marsantabi, asa hamu ma annon na manuturnuturi di na lobi hurangna. Di saluhutna dipasahat hami ma mauliate godang, horas ma jala gabe. Santabi bolon, alana adong saotik na hurang hujahahon. Ia ina na mangkabahaluhon on tubu ni boru Sihotang. Songon i ma dipasahat hami mardongan mauliate. Jadi songon i ma di hamu na huparsangapi hami, tulang nami dohot hulahula nami. Nunga tung tangkas raja nami, hutariashon hami songon jujur ngolu ni damang on. Mangihut tusi ma raja nami, tangkas songon na tatangi apala di tingki on. Molo pinompar ni damang on ndang adong dope na marhasohotan. Mangihut tusi ma raja nami di parsaoranta apala di tingki on, marsomba hami sampulu jarijari pasampulusadahon simanjujung. Molo tung so boi pe hubaen hami sangap hamu raja nami. Ala songon i dope na masa, ndang simanukmanuk sibontar andora, ndang sitodo turpuk manang siahu lomo ni roha. Inggo roha nami nian dohot tangiangmu raja nami naeng do. Ingkon saur matua ma damang on, alai songon i ma pangatur ni Tuhanta. Molo tung songon on pe raja nami, holan marsipanganon nangkin hubaen hami, huparade hami raja i, las ma roha ni raja i, asi roha ni Tuhan. Dipasupasu ma songon sipanganon nangkin naung taparsaulihon i, pamurnas tu daging saudara tu bohi. Sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi, asa bagot na marhalto na di agatan di robean. Horas ma raja i na mangkasagathon, ditambai Tuhan ma di hami singkap na mangalean. Jadi songon i ma raja nami, songon i elekelek pangidoan sian hami. Di angka na hurang lobi hami di na manariashon, asa marpanganju ma raja i. Jadi husangkapi hami ma nian raja nami, songon ulaon pangguling ari ni damang on, na naeng ulahononta ulaon marsogot. Sian hami pamoruonmuna, ulaon marsogot husangkapi hami, mangido tangiang ma, songon i ma elekelek pangidoan nami raja nami. Mauliate ma amangboru, nunga tangkas tutu dipaihutihut hami, jala ditangi hami. Naung dipatorang hamu nangkaningan songon jujur ngolu ni bere nami, amangboru nami na dialap Tuhan tu lambungna. Amangboru, sian hami horong ni tulang dohot hulahula. Aha ma dohonon nami? Nian sisada tangiang do hita tu Amanta Debata di angka pangidoanta i. Anggiat nian boi hita mangulahon angka na uli na denggan, manjalo dohot mangalean angka na hombar tu adat ni halak Batak, tu adatta. Alai toho do songon nidok ni amangboru i nangkaning, ndada simanukmanuk inna sibontar andora, ndang ndada sitodo turpuk siahu lomo ni roha. Songon i ma huroha na boi turpuk dipasahat Amanta Debata tu bere nami on, tu amangboru nami on. Ba, Aha ma sidohonon nami amangboru? Manang na songon dia pe ulaonta na laho paborhat amangboru nami on na boi dikonsep hamu. Molo hami sian horong ni tulang, tarlumobi ma sian hulahula Raja Simbolon. Sipanolomi ma hami amangboru. Songon i ma hata sian hami. Na uli raja nami. Santabi, pinasahat tu parjolo tu. Jadi amangboru, nunga sada hata hami sada tahi. Uduti hamu ma. Taringot konsepta ulaon marsogot. Jadi mauliate ma lambok pusu ma hupasahat roha nami raja nami, ala nunga hutariashon hami songon ulaon marsogot di ulaon pangguling ari ni damang on mangido tangiang jala nunga be diolophon raja i, mauliate ma. Jadi mangihut tusi ma nian raja nami. Marpangidoan mangelek ma hami. Tarlumobi tu hamu na huparsangapi hami. Tulang nami raja i Pandeangan. Marsogot nian raja nami. Sian hamu ma i ma songon saput ni damang on songon ulos parsirangan. Na mangihut tusi muse tu hulahula nami na huparsangapi hami raja i Simbolon. Tujung ma sian hamu raja nami, i ma songon na manujungi inong ina nami na mangkabaluhon damang on. Di hamu na huparsangapi hami tulang rorobot nami raja i Sihotang, pangidoan nami raja nami, molo tung holan tangiang i pe dipatupa hamu, nunga tung gok roha nami. Atar songon i ma na boi tarpatarias hami di ulaonta marsogot. Mauliate ma amangboru. Jadi taringot angka pangidoanmuna, tarlumobi sian hami horong ni tulang Raja Pandiangan. Jala i do uhumna. Ai di na sorang bere nami on na uju i, ro do hami angka tulangna mamoholi manang mamboan aek ni unte rompa-rompa. Jadi di na mangguling ari pe bere nami on, hami ma tong pasahathon songon ulos parpudi. Jadi sian hami horong ni tulang, rade ma hami amangboru laho patupahon i. Na uli raja nami. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di pangkataionta di bodari on. Sian hami hulahula Raja Simbolon, hombar tu pangidoanmuna raja ni amangboru nami, sian hami ma tutu tujung ni boru nami manang iboto nami dison. Las ma roha nami mangulahon i. Molo tung pe holan i na boi tarpasahat hami tu ari marsogot, alai pos ma rohamuna. Ianggo tangiang nami hulahulamuna Raja Simbolon, singkop do pasahaton nami, lumobi ma tu bere nami dohot pahompu nami. Songon i ma sian hami hulahula Raja Simbolon, mauliate ma. Sahat ma tu tulang nami Raja Sihotang. Gabe ma jala horas. Santabi ma di hamu raja i, kebetulan apala pas posisi nami tulang rorobot. Molo tung pe rupani raja ni parboruon, hujaha hami hamu angka raja i Simbolon. Santabi ma, tong do hamu raja i. Jadi on pe di na hutangi jala hubege hami pangkataionmuna, lumobi ma hasuhuton nami. Mauliate ma di boaboamuna di na marujung ngolu songon bere nami. Di bagasan tingki on pe na ro do hami marhabot ni roha. Alai tangkas hubege jala hutangi ia ulaonta ulaon mangido tangiang. Mauliate ma, hami pe laos satolop do buat ni ulaonta i, memang mardongan do arsak di hita saluhutna. Alai pangidoanku amangboru, di raja ni parboruon nami, raja i marga Sagala. Boha? Marpangidoan hami nian, hubaen hami sada sapu tangan songon na mangabusi do di angka pahompu nami on. I ma jo parjolo sungkun tu hamuna, di hamu raja ni parboruon nami marga Sagala. Di luar ni adat ma i amang, amang natuatua. Songon i ma jo sahat-sahat ni hata di hamuna. Mauliate ma. Mauliate ma, lambok pusu ma hupasahat roha nami, tarlumobi tu hamu raja nami, tulang rorobot nami raja i Sihotang. raja nami, raja bolon, tangkas songon nangkin di pangguling ari ni damang on na maninggalhon na sansak mardum dope, raja nami. Jadi di pangidoanmuna i songon na nidok ni tulang i, rap mangkilala ma tulang i di angka pahompumuna on, angka na metmet dope. Alai di partingkian on, raja nami, marsomba hami sampulu jari-jari pasampulusadahon simanjujung. Molo tung holan tangiang i pe di ulaon marsogot di haroromuna, raja nami, sian hami beremu, las ma roha nami, sidok boti hami. Mauliate ma. Molo na songon i do pandokmuna, amang raja ni hasuhuton nami marga Sagala. Jadi molo marsogot pe didok rohangku i panjouon, las ma rohanta, sai hami ma hita ro. Raja Simbolon. Songon i ma. Jadi songon i ma, amang. Mangihut ma hami. Jadi amporotan. Amang borungkon. Hape tulang nami do imana semua. Jadi, wah, tulang. Uli ma rohanta, sada ma hita marsogot. Jadi songon i ma inna amangboru. Rap ma hami annon dohot tulang nami Raja Sihotang di ulaonta marsogot. Mauliate ma. Jadi, uduti ma amang Raja Pontianak. Jadi songon i ma amangboru. Taringot konsep manang pangidoanmuna di na paborhathon i ma amangboru nami, bere nami, di na mangguling ari tu ari marsogot, nunga tangkas hami masipasada tahi. Jala taringot tu pangidoanmuna i, angka aha na hombar tusi, nga rade be hami hombar tu pangidoanmuna i. Alai huuduti saotik, adong i husiphon damang on nangkaning. Nian na pasangaphon manang na patudu holong nami do hami tu angka pahompu nami. Pas do songon nidok ni tulang rorobotmuna nangkaning, tulangku Raja Sihotang. Molo boi asing ni ulos parpudi tu amangboru nami atik boha. Adong pangidoan ni amangborunta mangapus ilu ni pahompunta, inna damang on. Jadi i do ma na songon na hutambai saotik amangboru, ba alai nang pe songon i. Songon dia ma na uli na denggan ni rohamuna, hami sitolopi na uli ma. Partingkian on hupasahat hami tu amangboru nami. Mauliate ma raja nami, adong saotik andorang so hualusi hami. Jadi songon i ma raja nami, di songon manang ndang dohonon pangidoan raja nami, ba songon na nihatahon ni raja i, tulang nami Pandiangan, di taringot na mangapus ilu ni boru nami, anak nami, i ma pahompumu. Pas do songon alus nami nangkin tu tulang rorobot raja i Sihotang. Jumpa ma tingkina raja nami di angka ari na uli, di ari angka na denggan, di pudi-pudian ni ari ni damang on, di angka anak dohot boru nami, i ma pahompumu, tor hatop nian annon dapotan angka sirongkap ni tondi. Marhite disi ma annon raja nami, boi hujalo hami angka parhitean ni tangiang, parhitean ni pasu-pasu sian hamu saluhutna tulang dohot hula-hula nami. Atar songon i ma pangidoan nami raja nami, sidok boti hami. Na uli ma amangboru. Jadi ba dos rohanta, i do hata i tong. Aek godang aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Jadi ala na dos rohanta amangboru, tauduti ma, tarsongon dia ma partingkian ma. Pinasahat ma tu amangboru nami. Na uli ma raja nami, jadi molo songon partingkian, husangkapi roha nami nian. Jaloon nami ma hamu marsogot, tulang nami raja i Pandiangan jam 10. Jadi mangihut tusi ma annon muse, nung simpul sian tulang nami, langsung diuduti ma tu hula-hula nami raja i Simbolon dohot tulang rorobot nami raja i Sihotang. Songon i ma molo taringot tu partingkian, raja nami. Mauliate ma, amangboru. Jadi mangido tingki do hami. Tarlumobi di hami uduran ni tulangmuna Raja Pardiangan. Taringot tu partingkian na gabe hamu laho manjalo hami marsogot, asa marsipata hajar do hami ate, amangboru. Na uli, tulang. Jadi di hita uduran ni tulang Raja Pardiangan, nunga tapaihutihut jala tatangi nangkaning pangidoan ni amangborunta. Di na rade nasida marsogot hita manjalo hita uduran ni tulang jam 10 ma. Boha di hita uduran ni tulang Pardiangan? Rade ma hita ate. Jadi mauliate ma di dos ni rohanta. Jadi ma, amangboru. Molo sian hami tulangmuna Raja Pardiangan, na rade hami jam 10 laho jaloonmuna di bagasmuna. Na uli, tulang. Jadi partingkian on dipasahat hami ma jo tu raja i Raja Simbolon ate. Na uli, raja. Di hamu hulahula Raja Simbolon. Iya, jadi mauliate ma di hita. Molo sian hami hulahula Raja Simbolon, nangkin nga dos roha nami dohot tulang nami Raja Sihotang. Dung simpul annon sian hamuna tulang Raja Pardiangan, mangihut ma hami muse manguduti ulaonta di na pasahathon tujung ni boru nami hami, iboto nami. Alai songon i ma ate, amangboru, molo tung hami pe manungkunhon, na uli ma taringot ni udut ni ulaonta marsogot, dung singkop angka paradaton. Boha, raja ni amangboru, hami hulahulamuna Raja Simbolon, holan manuturi do hami. Di taringot di na mambuka tujung ni iboto nami hami marsogot, boha amangboru, tu bagasmuna do hami tiomuna, manang songon dia ma konsepmuna, hupasahat hami ma tu hamuna amangboru. Mauliate ma lambok pusu ma hupasahat roha nami, tarlumobi di hamu na huparsangapi hami, hulahula nami raja i Simbolon. Nangkin nunga saluhut hutariashon hami di angka konsep dohot di angka pangidoan nami. Mangihut ma muse ra tarsongon na nidok ni raja i, ba i do jala sasintongna raja nami, ba molo dung dipasahat tujung, ba bukaon ni hulahula ma. Mangihut tusi ma hupanjaloon nami jam 10 nung dipasahat hamu, jala di partingkian on raja nami. Tangkas do tong mangelek mangido hami. Nung simpul marsogot di acara na tapamasa di ulaon ni parpudi ni damang on, manang ditutup dohot sian gareja, ba molo sian pangidoan nami nian raja nami, andorang so berangkat annon tu pemakaman, ba mangido tingki ma hami tu hamuna hulahula nami raja i Simbolon. Asa jolo buka hamu ma nian tujung ni ina nami. Tarsongon i ma konsep na boi tarpasahat hami tu hamuna hulahula nami raja i Simbolon. Sidok boti hami. Jadi mauliate ma raja ni amangboru. Na uli do tong nang na pinasahatmuna i di pangidoanmuna tu hami. Alai tangkas do songon na binotomuna raja ni amangboru. Mangolu dope dainang. I ma simatuamu. Laos dison do muse angka ibotona na tinggal di Bandung on. Hami tong do baenon nami angka simbora bagar. Anggo di roha nami nian, asa tung tangkas hupohol hami, hutangiangkon hami pahompu nami, bere nami di bagasmuna. Boha amangboru? Molo dos rohanta nian, tu bagasmuna ma hami. Alai molo tung songon dia ma konsep naung dihatai hamuna, anggo hami manolopi do hami. Ate boha, amang pasuang? Yo. Mauliate ma raja nami. Pas do songon tangkas do Hutangi hami songon na nitariashon ni hulahulanami raja i Simbolon. Ra songon na nidok ni raja i, ala pala tangkas dison nantulangnami dohot saluhutna angka hulahulanami. Jadi alai tung manang na songon dia pe rajanami, mamereng ma hita, tarlumobi ma na masa di pangarantoanta on. Jadi ba molo tung dison pe rajanami pangidoannami, dibuka hamu tujung ni inanami marsogot. Molo sian hami nunga tung gok rohanami. Songon i ma rajanami. Songon i ma amangboru. Jadi mate, tatolopi ma pangidoan ni amangborunta i, dison ma tabuka marsogot tujung ni ibotonta, las ma rohanta. Jadi songon i ma amangboru, sian hami hulahulamuna raja Simbolon, rade ma mangulahon i marsogot. Sidung boti ma sian hami. Mauliate ma rajanami. Boti ma amangboru. Jadi songon ala naung singkop do hutariashon hami di angka konsep jala nunga ditolopi raja i. Alai molo tung na hurang, adong na hurang lobi tangkas dituturi raja i. Na molo boi nian marhata sigabegabe ma hita rajanami. Alai songon sebelum marhata sigabegabe, tangkas ia amanami nang bostang di tongatonganta. Ndang hupamasuk hami dope tu jabujabuna so pinungka ni tanganna i. Alani marpangidoan ma nian hami rajanami, di hamu tulangnami raja i Pandiangan dohot hulahulanami. Asa jolo saksihon hamu ma rajanami, asa hupamasuk hami damang on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna i. Laos tauduti ma annon marhata sigabegabe. Songon i ma rajanami, sidung boti hami. Na uli ma amangboru, dos rohanta, angka na uli na denggan i do siulaon. Tauduti ma amangboru. Mauliate ma rajanami. Jadi Di sini aja, di sini nggak apa-apa. Hah? Mana kursinya? Kanan, kiri. Ada kursinya. Nggak ada kaki-kakinya. Nggak ada kaki-kakinya. Kursinya mana? Jadi, siapa opat bantal? Oke. Jadi simanjujung sada ya. Simanjujung. Sada, dua, tiga. Tarik, tarik, tahan, tahan. Tarik terus, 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 terus. Bantal di, bantal di, bantal di, masuk. Ah, iya. Mantap. Iya, oke. Oke, jalan. Jalan apa, Bari Bem? Oke. Oke. Sipatuna i nga di nangkaningan di hami do sipatuna i. Unang lupa no. Nga di sipatuna i nangkaningan, bereng sipatu. Gosor hamu saotik, baru sebelum Pak naik. Kurang. Ah, iya. Oke. Jadi, bahwa songon i ma di hita segala raja, macam-macam. Tarlumobi di hamu na tulang nami, hulahula nami, raja nami di Ndang tarida nomor kamera ma buat. Goramu ma tulang. Adi angka tulang nami on nuaeng. Jadi songon i ma raja nami tua. Songon na singkop asa di baru raja i. Kalau na orang singkop asa baru raja. Jadi, siapa amang nami? Na uli tulang. Nami, raja i Raja Sagala. Nunga dipareso hami parsongon pangkat ni bere nami on. Nunga songon na uli nian amang. Na uli ma raja nami, jadi tauduti ma ra tulang, tu na marhata sigabegabe ate tulang. Tarsongon on ma. Tarlumobi di hamu Raja Simbolon ate. Wah. Jadi tarsongon on ma pangidoan nami. Duduk ma hita saotik. Jadi ala masuk amangboru nami on tu jabujabuna. Jadi patujolo ni aturan nami. Asa andorang sai pasahat hami on, asa sigabegabe, tarsongon on ma pangidoan nami amangboru. Singkat ni aturan nami tu bere nami on. Jadi sada ma roha nami dohot Raja Simbolon, terakhir ma raja ma. Jadi Duduk tusi, ditutup ma dohot tangiang. Boha ma, Raja Simbolon, songon i ma partongaonna. Tarlumobi di tulang rorobot, Raja Sihotang. Pangidoan ni beremuna, Raja Sagala, asa tuson ma hamu, asa rap hita. Raja Sihotang. Songon i hita na maranggi Sagala Raja, ala naeng urutanta ma maranggi sigabegabe, asa masuk pe au bagas. Jadi, dos ma rohanta, ate. Jadi, marende ma jo hita. Jadi, marende ma tangiang. Jadi, siapa hita martangiang? Mama, mama, ate. Situ on, mandok hata ma, parjolo ma sian hulahula Raja Simbolon dohot tulang Raja Sihotang. Baru manimpuli ma hita, ate. Jadi, songon i ma. Jadi, baik, mama. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, na Amanami do Ho ale Tuhan, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na ro mangongkop hami, disuru Ho do Tondi Parbadia mandongani hami. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, ala ni sasude holong dohot dame na sian Ho i di tongatonganami, di adopadop hami do nuaeng, Ama na hinaholongannami, i ma berenami, helanami, na hinaholongannami ale Tuhan. Dijou Ho tu lambungmu sian portibi on, di parsirangannami ale Tuhan, tariluilu do hami, tarlumobi ma borunami, berenami, suang songon i nang angka pahompunami dohot hami saluhutna, hulahula dohot tulang, sude na marhahamaranggi na mangkaholongi ale Tuhan. Tuhan, dison hami na mangido tu joloM ale Tuhan, Ho ma na mangapul na patuduhon sasude holongMi na manjou ama na hinaholongannami on, mangapusi ilu sian simalommalomnami. Patudu ma holong ni rohaMi ale Tuhan, asa boi marhitehite i ditanda hami godang ni asi ni rohaMi ale Tuhan. Hophop ma borunami dohot angka pahompunami, berenami ale Tuhan, asa tu joloan on ditatap na uli na denggan di bagasan las ni roha, mangapuli angka sasude na bot ni roha di hami saluhutna na liat na lolo na mangapuli partingkian on ale Tuhan. Tuhan, nunga mompo anakkonnami, berenami tu bagasan na so pinungka on ale Tuhan. Tuhan, Ho ma antong na masumasu, asa mompo ma sasude angka na uli na denggan tu pomparanna tu joloan on ale Tuhan. Tuhan, marsogot na niuhutonnami dope na naeng paborhathon tu inganan parsatongkinan i. Lehon hahipason tarlumobi ma tu hami saluhutna. Asa boi ulaonnami i hombar tu holong dohot dame na sian Ho i. Asa tong marsaringar holong na sian Ho i ale Tuhan. Patulus sude, padao abat-abat, asa boi ulaonnami i di bagasan pos ni roha, ai Ho do na mandongani di bagasan holong na sian Tuhan Jesus Kristus na didongani Tondi Porbadia i. On ma tangiangnami, pangidoannami tu joloM ale Tuhan. Pasu-pasu ma pangidoannami on, asa mangkorhon las ni roha, ibot ni roha na songgop tu hami di partingkian. Antong sasudena on ale Tuhan, di na mamulai sahat borngin on, sahat tu na mangunjungi marsogot, Ho ma na jongjong di tonga-tonganami, mangajari hami na marhula marboru, asa boi singkop sasude laho tulus diulahon, asa mardame sude angka na uli na denggan i tu hami saluhutna, tarlumobi ma tu pomparan ni herenami, heranami. Tu sasudena on dipasahat hami marhite-hite Tuhan Jesus Kristus, Tuhan jala Sipalua hami, asi ma rohaM di hami, lomo ma na saut di Tuhan. Amen. Sahat ma partingkian na pasahathon hata tungkol-tungkol tu borunta, tu pahompunta pinasahat, parjolo tu tulang rorobot Raja Sihotang, songon i ma ate. Mauliate ma di hamu raja i, Raja Sihotang. Gabe ma jala horas. Santabi ma di punguanta na marhabot ni roha. Tongtong hita mandok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa. Alani holongna do boi hita marpungu di inganan on, molo tung pe di bagasan habot ni roha. Dison ito, molo partuturon rupani marpariban do hita sahali. Ai boru Simbolon do na huhut. Ito na tingki, ro do hami tulang dison marga Sihotang. Sahat tu na marsogot pe tong do rohami na pataruhon ibeberenami sahat tu inganan parsaportingan i. Di bagasan tingki on sidohononnami tu hamu, rohami songon nuaeng, songon na mambagi arsak ni rohamuna do i do. Asa moru arsak ni rohamuna i. Boha bahenon? Anggo i na pangidoan nian, anggo apala parsohotan jongka pahompu on. I do molo tangiang dohot pangidoanta tu Amanta Pardenggan Basa. Alai ndada simanuk-manuk sibontar jolma, ndang sitolu turpuk siabut lomo ni roha. Apala di tingki on do dijou Tuhan, ia songon iberenami Bapak Diki Sagala. Tong ma ito, martangiang ma, martangiang na gomos ma tu Amanta Debata. Anggiat dipatupa di hamuna kebahagiaan na berlipat ganda. I do molo tangiang sian hami. Songon i do angka pahompunami, burju-burju ma sitola, asa anggiat boi sibuat goar ni bapa. Di hamu pahompu bao dohot boru, baik-baiklah sekolah. Jangan sampai kecewa mama. Mama lah yang sekarang mendukung kalian ya. Martangiang na gomos ma hamu saluhutna. Molo songon hami tulangmu di bagasan tingki on, holan tangiang do na boi pasahatonnami. Jadi marsabar ma rohami do. Anggiat dipasahathon Amanta Debata tu hamu. Hau na madungdung ma tu pindopindona na marasar. Salpu ma sian hamu angka na lungun, sai ro ma angka na jaga. Jadi molo tung songon i pe, ganjang pe hata sian hami tulangmu na marhobot di bagasan tingki on. I ma tu pahusorhuson di bagasan rohami do. Tapi patangammu martangiang na gomos ma ho tu Amanta Debata. Songon i ma sahat ni hata, mauliate ma jala. Gabe ma jala horas, songon i ma hata sian hami tulang rorobot sona. Songon i ma na baik. Io, ibu, naniki. Au memang terlibat tu boru beri tahun. So ro nangkiningan au beribadah, ndang huboto na masa. Alai songon i ma nangkiningan. Tangkas huboto roham ya. Olo tangkas. Kan adong, tarsongon situtu do ahu. Alai i ma i. Alai on pe do na nangkiningan. 60 taon do hita di angka parsaoran di dunia. Mulai sian titik nol do hita saluhutna. Di mana Tuhan. Di partingkian on ma, itu dokdok na masa i. Ya, Tuhanta ma daion tu dampuna. Alai berproses do sude i do. Songon na binahen nangkin jujur ngolu. Kalau do sampe 5 taon, marsahit daion. Denggan do dibantu-bantu ya. Alani i do. Molo on saguru ni Tuhan i do saluhutna. Imana do manompa hita jala imana do di hita. Di partingkian on, dijou Tuhanta imana. Jala tagononta marsogot tu inganan parsitongkinan. Pos ma roham, gitu. Ndang leanon ni Tuhanta na so tuat ngolunta. Ingkon yakin dan percaya do hita di siala. Duduk do na masa i. Marumur 54 taon do hita. Godang dope angka na naeng sipatupaonmuna di angka cita-citamuna, tarlumobi di angka pahompu. Alai sude tapasahat tu Tuhan. Dipangido Tuhanta ma i da. So tung gabe marhite na mangido Tuhanta, olo, mandate pikiran. Tetap ma hita tapasahat dirinta tu Tuhan i. Itu da, pos ma roha. Songon i do hita. I ma sihiton Tuhan i. Itu da. Ya, untuk bere kami ya. Ya, banyak kenangan-kenangan semasa hidup Bapak. Dan banyak petuah-petuah, cakap dari banyak ya. Apapun yang telah dicita-citakan oleh Bapak, terus berkarya. Jangan patah semangat. Sepeninggal Bapak, jangan jadi putus asa. Bahwa kita sebagai pengikut Tuhan, teruslah bercita-cita, lanjut terus. Apapun yang kalian cita-citakan, Tuhanlah yang selalu menyertai supaya itu terkabul semua. Ya, untuk kaum kami yang tiga, camkan itu baik-baik ya. Jangan jadi berkecil hati. Ini hidup ini sepengetahuan Tuhan semua. Perjalanan hidup kita. Untuk itu kami akan mempercayai kalian semua ya. Songon i pe do namboru, Ompu Tari, di hatuaonmuna. Anggo pangidoan ni hatuaon i, angka silas ni roha ma na ro tu joloan on. Alai molo hea pe di bagasan tingki on, ni on helang on, ingkon parjolo ma na ingkon ho. So tung pola godang dipingkiri on namboru da. Tapos roham tangiangmu. Ingkon i do hita na porsea tu Tuhan i. Asa boi sude singkop pinomparmu ni on sian layanan ni on nang di tadingkon na i. Namboru da, sai di Tuhanta ma gogo nang na i pasu tong di on namboru. Songon i ma nang sude keluarga, keluarga marga Sagala saluhutna. Tong ma dipasu-pasu Tuhanta, boi denggan sude pasupasu ulaon i tupa. I ma ulaon na dapot pudi, na i pasahaton ni tulang bagian dohot bolon tu marsogot. Tong ma didongani Tuhanta di bagasan masalah dalam. Songon i ma hata na boi hupasahat hami, mauliate. Iya, jadi mauliate ma di Raja i Sihotang. Sahat ma tu hita pomparan ni ompunta Raja Simbolon, boru bere. Adong di sogot kan? Oke, boru nami. Sahat ma hita, di hamu angka boru bere nami. Jadi sahat ma hita. Pasahat ma. Siap hita, Bang, mewakili anggo. Aman ni, masuk, nah. Oh. Ro langsung. Berarti mana masih kita nih? Oke, mana? Au protokol, Mas. Tuan na marhabot ni roha, di hamu keluarga besar, amangboru nami Raja David Siregar. Mauliate parjolo pasahat hami tu hamuna saluhutna, di denggan ni basamuna, di denggan ni rohamuna, di mangulului nai lae nami on. Jadi, asa i parjolo pasahat hami mauliate. Songon i ma di hamuna keluarga besar, iboto nami dison, dison ro hami, hulahula nami to. Martamba hami dison. Di na manyaksikan bodari on, pamasukhon lae on tu jabu na so boi taringanna i. On do turpuk ni hamubaon on. Hata ni Tuhan na mandokkon, ndang adong na sahat tu suhut i, ndang adong na sahat tu ama i. On do so arti amang. Tangkas nangkin hutangi hami do ibotongku. Dipasahat ni laengku on nunga tung boi. Alai di tingki di adat yang kami buatkan, buat kami do. Sian do tambil, diboto do lae nami. Berusaha do asa sehat. Diboto hamu do marubah. Alai di dunia ni ari on, tamba di angka sahit i, anggo holongta, holongmu tu lae nami on, balga do holongmu. Alai balga holong ni Tuhan. Ise alai tor nunga sonang be lae on. Martangiang hita tu Tuhanta i, asa dijalo ibana di surgo hasonangan i. Jadi ho pe to, ganjang dope ari-ari sibolusonta parngoluon bere nami na tubu on. Margogo ma ho ito, tarlumobi di ari marsogot, dilehon Tuhanta di ho gogo. Asa boi tapataru dohot denggan lae nami on tu inganan parsahutaon i. Dan untuk bere nami yang tiga, ini tulang hadir di sini memberikan kekuatan. Bukan hanya kalian yang berduka, kami juga tulang semua berduka kehilangan di sini. Jadi kuat ya, kuat, berikan kekuatan ke mama juga. Apalagi kamu amang, anak dua baju, rangkul adikmu itu, ya, dua-duanya, rangkul mama, ya, berikan kekuatan. Dan mudah-mudahan besok hari yang cerah diberikan Tuhan untuk mengantarkan Bapak ke tempat peristirahatan. Nang songon i pe di ho inong, margogo ma ho. Molo tung pe di jolo ni laengkon heran ho, margogo ma ho inong da. Nang songon i ma turpuk jaloonmu tu parjolo laengkon heran on manjolani ho. Pos roha, dilehon Tuhanta ma di ho ganjang ni umur, hahipason tu joloan ni ari on, asa tongtong marhahipason ho mamereng angka pomparan on saluhutna. Jadi, anggiat ma dilehon Tuhanta di hita saluhutna hasehaton, boi denggan marsogot tapataru lae on tu inganan parsahutaon. Songon i ma ate hata. Ya, jadi songon i ma di hamu raja i Patiangan, sian hami hulahula Raja Simbolon. Songon i ma na boi hupasahat hami hata di bodari on. Ala marsogot uluanta dope ulaonta, marsogot ma singkop hupasahat hami saluhutna. On pe partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate godang ma di hita na saluhutna. Parjolo mauliate ma dipasahat rohanami tu tulang rorobot Raja Sihotang, songon i uduran ni hulahula Raja Simbolon. Jadi partingkian on sahat ma tu hami ate, uduran ni tulang Raja Pandiangan. Jadi marsogot tong tambanta. Jadi ulos ma rohanta. Parjolo pasahat hami ma tu angka inanami, paniarannami. Paniarannami. Boha, marsogot ma hamu? Di sonari sada hata ma hita ate. Lalu jadi mama. Lehon ma saotik poda tu borunta dohot tu pahompunta. Des hata. Nunga na tarida. Tarpanangi do Tuhanta sasude. Iho boru. Boru Simbolon do ho, boru Pontianak do, resmi do huhatahon na jolo. Boru do ho ito. Jala denggan do bereng ho marlabe-labe. Ala diajari bereng ho. Disi hita do berengkan na sunat, na sunat. Pintor sonang, jalo waktu son. Adong hian do rencana marsogot. Alai so dikirim ho. Sadihari pe apusanku i do di borungki dohot pahompuki. Di na rohangku. Muse roham ma tuson, ro sian na dao. Pas hami di pardalanan, dipasang dapot hami tarindu hita sasude. Nunga dison disaksihon hami songon Tuhan na mompo bere nami on tu jabu-jabu na so pinungka on. Pangidoan nami tu Tuhan i hami Debata, mompo ma angka na uli na denggan tu hamu sasude, tarlumobi ma pomparan ni berengkon tu joloan on. Asa dao ma angka na tarindu-indu, jeneng ma angka las ni roha. Dua ito, boru Simbolon. Hol ma di jabu gabe ama, hol gabe ina. Boi do ho tarindu-indu tingki on, alai tu marsogot do tataruhon nang be tarindu-indu. Asa margogo ho tu pahompu ni boru. Tangiang nami margogo ho, alai parjolo di ho do ito. Asa boi ho padimut-dimuthon na tubu. Ima pangidoan nami tu ho ito. Anggo tangiang nami masihohot do. Asa tong pangidoan na jolo tu parsaormuna. Na roham tu jabu. Sai saur matua ma nian sahat tu pahompu. Alai songon i ma roha pambahen Tuhan i. Ndang tartodo ito hamu. Alai molo nga ro dibahen Tuhan i, pasahat ma dirinta tu Tuhan i. Asa gabe ibana ama di tonga-tonga ni keluarga hita da. Asa tong ibana mangalean hahipason, mangalean roha tu joloan on angka na tubu. Ate ito da. Ate boru hasian. Jadi songon on pe hami na ro nuaeng, dohot do inangmu dison ro. Jadi patuduhon do i na dohot do hami tulang ni berengkon marbuat ni roha. Ala na songon i pola na masa i. Alai beha ma baenon ito. Tuhan do na mangatur ngolu on, songon panangko borngin do inna parjouona di hita. Jadi hita pe rade ma sasude angka partingkian on. Alai pangidoan, ho ma boru na saur matua manogu-nogu angka pahompu. Molo ibana nga sonang pe, aha pe tandukon nga sonang do ibana pe, ndang dibege ibana pe. Hamu ma na, hita ma na mangulahon ma na padimut-dimut sasude ate ito da. Marsogot tambahon dope ro do hami jam 10 marsogot. Pasingkophon sasude laho paborhathon bere on tu inganan na parpudi i, dalan nami patuduhon holong tu bere on dohot hamu sasude. Ia ompung ia, ompung ia, ro nangkin tong ia ro do pahompu. Sasude ro i lum, au pe ro. Alai songon i ma roha. Dibaen Tuhan i, ndang tardokkon hita dia tapasahat ma dirinta. Ate ho pe inang na tua-tua da, sehat ma ho asa ajar-ajari ma borunta on, asa tong ibana margogo, asa tong ibana tulang. Ai ho ma na gabe pargogoi di jolona, nang pe borunta i, anak ma angka pe inon-inon, asa tong pe mamuda-muda ibana, tarlumobi di partingkian on. Pocok do di rohana, alai molo na tua-tua, manggohi ibana, margogo do borunta i, ate inang na tua-tua da, marsogot dope hami muse di manogot ni ari, di parnangkok ni mata ni ari, asa nangkok ma na uli nangkok na denggan haduan, di hasude hamu na marhahamaranggi, tarlumobi ma di pahompu nami na tua-tua ate, songon i ma dohonon nami. nami, sogot sitopon nami masa sude angka na pangkataion, asa Tuhanta ma na mangihut sude angka di tangiangta. Songon i pe na hupasahat, singkop nami, asa sude di bagasan hamuna te, songon i hamuna ma hamarani, mauliate ma, horas ma. Mauliate tulang. Jadi, sian hita uduran ni tulang, i nama do ra ate, marsogot ma tatambai. Jadi, songon i ma amangboru, mauliate ma di Tuhanta, hami pe tong mandok mauliate tu hamu. Uduran ni amangboru nami, raja i, Raja Sagala. Dipaihut-ihut hami do dung adong barita i, di na ro hamu manggora hami. Jala di partingkian on, dibereng hami do dos rohamu, sada tahimuna laho paturehon amangboru nami on, bere nami on. Alani, martangiang hami tu Amanta Debata, di hamu angka na marhahamaranggi na mardongan tubu songon i boru bere, ditambai Tuhan ma di hamu angka ganjang ni umur, tarlumobi hahipason. Jala pangidoan nami, amangborungku, sian pardagingon nunga goarna ma angka pahompu nami on. Alai pos rohana, adong do hamu ama. Jala dipasahat hami hata nami on tu hamu. Jala pos roha nami disi ate amangboru da. Mauliate ma. Itongku, marsogot amangboru dope hatangku tu. Jadi holan on do simatangmu jo, hata na jempek sian au. Ndang pasahaton Debata auga na so boi teaon. Ate. Nah, jadi toho borat do na. Nah, i ma hata na jempek. Marsogot amangboru. Juga sama bere kami ya, yang tiga amangnya. Ini sebagai penguat iman kita kepada Tuhan. Sekalipun bapakku meninggalkan aku, bapakku ada di sorga. Tuhan Yesus. Yakin? Songon i ma hata na jempek. Jadi, songon i ma amangboru, hata sian hami, sian horong ni hulahula dohot tulang. Asa uduti hami ma, ai mama, uduti hami sian. Mauliate ma tulang na burju. Adong asa tasimpuli acaranta di bagasan tingki on. Ia hami ma hami patingkihon raja nami di na mangampu hata na uli, tangiang dohot pasumuna saluhutna horong ni tulang nami, hulahula nang songon i nang tulang rorobot nami. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, di bagasan pangaramotonna hita, molo tung pe hita mandok di roha, paadop-adop nangkin Ama na tapakoloni. Dung ro barita i tu hami, dung mangguling ari damang na hinaholongan nami on, ponjot situtu do roha nami tulang. Di na masa, na masa on tu hami, lumobi di dainang nami dison nang di anakkon nami. Marhite i ma amang raja nami, diboa-boa nami tu hamu saluhutna horong ni hulahula tulang dohot tulang rorobot nami. Huparboahon hami amang raja nami barita i. Jala di bagasan tingki on, marnatampak do amanta raja, inanta raja soripada mandongani hamu. Nunga tung tarapul situtu roha nami tulang, tulang di haroromuna di bagasan tingki on, na maniroi roha dohot pingkiran nami. Nang hape holan hami na marsitaonon di bagasan tingki on, dohot do hamu tulang siparibabere, hulahula nami Raja Simbolon, songon hulahula ni damang on, songon i nang Raja Sihotang, tulang rorobot nami di tingki on. Mauliate ma tulang, marhite-hite tangiangmuna, margogo ma hami manjalo na masa on, lumobi ma inanami nang dohot ianakkon nami dison, ro di sude hami na tininggalhon ni natuatua nami on. Alai amang raja nami, inang soripada, na mangido dope hami Marsogot amang di tihor ni ari, hombar di naung tabuhul di jolo simangajana, naung marsimbuan hita amang raja nami. Jam 10 jaloon nami ma hamuna tulang nami raja i parhitean mangudul ma muse hulahula nami Raja Simbolon dohot tulang rorobot raja i Raja Sihotang. Pangidoan nami amang raja nami, unang alak hamu holongmuna tu hami, lumobi ma tu ina nami on dohot pahompumuna on, asa rap hita marnatampak di ulaon i dohot pataruhon tu inganan parsatongkinan i tu ari marsogot. Tangiang nami amang tu Amanta Debata, di bagasan hahipason ma hita di bagasan tingki on na padopadop bangke ni ama nami on, unang pe hita na sian on mangulon hita di polonganta. Didongani Tuhan ma hita, jala dipadungka hita di ari marsogot di bagasan dame dohot las ni roha. Alani i sahali nai amang raja nami, nang soripada dohonon nami, mauliate godang ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami, songon i nang tulang nami. Asa hata ni natuatua na mandok amang raja nami, harbangan ma dalan tu huta, tangga ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na gabe, na pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna, beremuna, pahompumuna, hot ma i antong ampuon nami di tonga ni bagas nami, di tonga ni jabu. Songon i ma hata na jempek amang raja nami, inang soripada mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Pasahat hami ma tu tulang nami raja i. Mauliate ma di hamuna amang boru nami Simbolon. Segala. Jadi, marende hita saayat, ditutup ma dohot tangiang harapannya. Endenta sian Buku Ende nomor 520. Parmusik nami, Martangisan do Hape. Martangisan do Hape anggo hasiangan. Sai manosak do tongtong. Amen. Horas ma hita. Jadi pinangido tu hita sagala raja. Dung simpul hulahulanta dohot tulangta maracara, asa tabaen ma acaranta, acara singkat saotik. Dalam bulan Yesus ini, di ibaberena, asa marhata hita, masuk ma hita tu bagas. Tu bagas ma hita, Amang, tu bagas ma hita, Inang. Nah, mandalani tu partingkian on. Horas, horas, horas. Jadi di hita pe.